Чӑваш Енре вунултӑ коммерциллӗ мар пӗрлешӳ Раҫҫей Президенчӗн гранчӗпе пурнӑҫламалли социаллӑ программӑсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Вӗсен йышӗнче «Радуга» культурӑпа курав центрӗн «Лица Чувашии» проекчӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри шкулсене Чӑваш Енри паллӑ ҫынсемпе паллаштаракан вӗренӳ хатӗрӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Проекта халалласа авторсем презентаци йӗркелерӗҫ. Куравра чӑваш ятне тӗнче шайне ҫӗкленӗ ҫынсен портречӗсемпе чӑвашла-вырӑсла биографийӗсем. Андриян Николаев, Иван Яковлев, Никита Бичурин, Иоаким Максимов-Кошкинский, Константин Иванов, Геннадий Айхи. Пурӗ 20 ят. Стендсене Радуга культура центрӗнче ӗҫлекенсем хатӗрленӗ. Вӗсене конкурс ирттерсе ялсенчи 21 шкула пама йышӑннӑ. Ҫак выставкӑра пире питӗ кӗтсе ӑна проекта хутшӑнса пире ҫак экспозицине парнеленӗшӗн эпир питӗ-питӗ хавас. Эпир шкулта хамӑр ачасенчен экскурсоводсем хатӗрлӗпӗр. Вӗсем тӗплӗн тӗпчӗҫ ҫак ҫынсен биографийӗсене. Вара пуриншӗн те усӑллӑ пулӗ тесе шутлатпӑр. Уйрӑмах ачасене воспитани ҫинче. Выставка уҫӑлнӑ чухне эпир пурне те чӗнетпӗр. Уҫӑлнӑ чухне анчах мар, ытти кунсенче те ятарласа экскурсисем ирттеретпӗр, шкул сачӗ ҫинче те ҫак ӗҫсене уҫса тӑрататпӑр тата ытти шкулсене чӗнсе хамӑр пата хӑнана кӗтсе илетпӗр хапӑл туса. Радуга культурӑпа курав центрӗ ҫакнашкал проектсем унччен те йӗркеленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене, ӗҫ ҫыннисене халалланӑ куравсем те ял шкулӗсене ҫитнӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсем центрпа килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ, конкурссене час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Радугӑри специалистсем районсене ҫитсе куравсем уҫӗҫ, экскурсисемпе пӗрлех ачасем историе еплерех пӗлнине викторина ирттерсе тӗрӗслӗҫ. Культурӑпа курав центрӗ ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем валли те конкурс хатӗрленӗ. Кунта ачасем хӑйсем презентацисем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ялта чи паллӑ ҫынна тупаҫҫӗ. Ун ҫинчен ӑна тӗпчеҫҫӗ, презентаци хатӗрлеҫҫӗ. Вара апла пула вӗсем «Ман халӑх, ман пуянлӑх» ӑмӑртура хутшӑнаҫҫӗ. Мультимедиа меслечӗпе хатӗрленӗ ӗҫсенчен чи лайӑххисене суйласа илсе Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисем пирки DVD-дисксем кӑларӗҫ, вӗсене республикӑри кашни шкула парнелӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.